Azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim irkelli? J'espère que vous allez bien. Amennuɣ ad ikemmel, amennuɣ yettkemmil, le combat continue. Vive la Kabylie libre indépendante, vive le MAK, vive wigad iqeddcen akk ɣef teqbaylit, xas mačči le MAK, wid iḥemmlen akk taqbaylit, xas mačči les makistes, ḥemmlem taqbaylit, donc ça veut dire que vous défendez tamurt-nwen, tamurt taqbaylit, ad d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Bɣiɣ kan ad wen-d-mleɣ, comme d'habitude, ayen akk i nettwali akkagi di les réseaux sociaux-agi. Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, kra n leḥwayeǧ anda i nezmer ad nessiweḍ. Sincèrement, yettuɣaḍ lḥal, des fois, mi ara nettwali lecɣal am wigi. Ad nebdu, ad nebdu kan s imeḥbas-nneɣ yellan di lḥebs akka. Wigi d imeḥbas-nneɣ, tmurt taqbaylit. D acu i ɣ-yessawḍen akk ar leḥbus-agi? Bien sûr, ttekkin akk leǧnas nniḍen, tettekki l'Arabie Saoudite beaucoup plus, tettekki Lkuwayt, ttilin Iɛerbuben algériens, ttekkin akk di txazabit-agi, tettekki Fransa, ttekkin akk. Ttekkin akk, ma tettwaliḍ, arraw-nneɣ akk atnad dans les geôles, atnad dans les cellules, daxel lḥebs, ɣef laǧal umeslay, neɣ ɣef laǧal n yiles-is, yenna-d akka, neɣ yenna-d akka, neɣ yenna-d nekk d aqbayli, ad t-refden, ad t-awin. D acu i ɣ-yessawḍen akka? Ur neẓri ara ayɣer. Pourtant, c'est des jeunes. Alors que les jeunes nniḍen, l'Arabie Saoudite-agi dɣa, bien sûr, c'est un jeune, ileḥḥu s tkeṛṛust n ddheb. Ansi s-d-tekka tkeṛṛust n ddheb-agi? Ansi s-d-kkan iṣurdiyen? Kan ad nxeẓẓer les richesses, le pétrole, l'Arabie Saoudite, le pétrole algérien, nɣelb-iten, ama d lpétrole, ama d lgaz, ama les terres riches, tout ça, ama d ddheb, nɣelb l'Arabie Saoudite. D acu sɛan akka? Sɛan aman n Zemzer-nni, sɛan Ǧerǧer, annect-ilat. Zemzer, Zemzer-agi, Bni Zemzem-agi, neɣ isem-is aman-agi n Bni Zemzem, teẓram akk d aman n la Finlande, mačči d aman-nsen. Tu vois, parce que la sécheresse dinna teqwa, donc jamais, jamais llan waman dinna. Ils importent de l'eau, ttsemmirin-t ar lbir-agi-nsen, agi, ttkellixen nekkni. Donc, akken i wen-d-nniɣ, alors que wiyaḍ, l'Arabie Saoudite-agi beaucoup plus, arraw-nsen, ad nẓer acu xeddmen akka warraw-nsen. Puisque kunwi tettazzalem akk ar lḥiǧ, tettawim akk iṣurdiyen. Au lieu iṣurdiyen ad tawiḍ ar lḥiǧ, ad tṣerrfeḍ dinna. Ad d-taɣeḍ iẓra, ad tekkateḍ cciṭan. Ah, ayen ur nettakeḍ ara akka i les chômeurs-agi i taddart, ad n-tṣeddqeḍ i taddart, ad ten-ferqen i les chômeurs, neɣ ad xedmen, ad zewǧen i wabaɛḍ, ad s-bnun axxam, ad s-lebbsen, ad t-ɛiwnen, am winna umi ukren akken i les semelles, wamma ur ssawḍen ara ad tili takerḍa, les semelles lukan iṣurdiyen-nwen akk ttɣiman di tmurt. Maɛlic, ha-t-an ay atmaten. Takeṛṛust plaqué or. Kullec, décapotable, kullec. Felicitaciones, felicitaciones, felicitaciones. De primera. Ah, félicitations. ¿Será ese gordo pajero que baja? No creo. Ese gordo. Ah, c'est un jeune d'Arabie Saoudite. Prince zeɛma. Takeṛṛust plaqué or. Míralo, míralo, míralo. Voilà. Ese, será que lindo, ya, ¿verdad? De Barcelone, de l'Espagne. Tiene polo puesto, ¿eh? La Ferrari encore, hein, mačči yeɛni la 2 chevaux, neɣ la 204, neɣ Symbol-agi ur neznuzun akka. Felicitaciones, felicitaciones, felicitaciones. ¡De primera! Ha-tt-an tkeṛṛust. Takeṛṛust n l'Arabie Saoudite, s idrimen algériens. Parce que la plupart i yettruḥun ar lḥiǧ, c'est les Algériens. S kada wa kada d imelyan. Ur ṛwin ara s lḥiǧ, snulfan-asen-d lɛumra. Donc, kaski kan, kaski u xlaṣ. Alors que nɛawen-id les jeunes-a, des ingénieurs iɣran, fehmen, des licenciés, xas ur yeɣra ara, d axeddam simple meskin, ata win ar lḥebs. Arraw-nsen nutni ad ttleɛliɛen pour leur faire plaisir, ddewla algérienne tessaweḍ l'Algérie armi d ayen ur neẓri ara akk s lɛeqliya-agi i sen-xeddmen, ama di leǧwameɛ, ama di lakul, ssawḍen-ten ay atmaten, ad tsetḥiḍ ad d-tiniḍ, ad tsetḥiḍ ad twaliḍ ula d lebḥer, ad tsetḥiḍ ad twaliḍ. Muqel anda ssawḍen. Ad tsetḥiḍ ad twaliḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, ur ẓriɣ ara amek, hat. Muqel ay atmaten, ha-t-an. Pendant des années, ixeddem la musculation, muqel akka yuɣal. Pendant des années, ɣef ukersiw, قال الرسول، قال الله تعالى, muqel akka yewweḍ. Anwa ara tawim ay atmaten? D wagi, ixeddem sport, ixeddem la musculation, ixeddem kullec, neɣ d buɛelliḍ-agi? Hat. D wagi yettɣiman ɣef ukersiw depuis 62, muqel akka yewweḍ, neɣ d wagi ixeddmen sport depuis 62? Ur ẓriɣ ara nekkini amek i tqebblem akk tigi. Ur ẓriɣ ara amek ad tettwalim, ad d-mmektim kan d acu yeḍran. Ad wen-d-smektiɣ ciṭuḥ. Ad wen-d-smektiɣ ciṭuḥ zik-nni. Ha-ten-a warraw n leḥram. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. فخة للفيس باش يبلونجي عليها عباس المدني وصحابه، يروحوا يديروا الفوضى في الطريق ويخرجوا في اصطدام مع الأمن والجيش. يلاحظ استحالة مواصلة المسار الانتخابي إلى غاية أن تتوقف. أنا قلت في كل الحالات ماشي مستعد نغادر المنصب. كثرت الجلسات والمساعي داخل رابطة الدعوة الإسلامية لجمع الإسلاميين في تكتل واحد يواجهون به الاستحقاقات القادمة. وكان موقف الجبهة الإسلامية للإنقاذ دائما الرفض. دخلنا في نقاش، نقاش موسع مع قيادة الجبهة الإسلامية للإنقاذ، فرفضوا. من أراد أن يشارك في الجبهة الإسلامية للإنقاذ وفي قراراتها، مهما كانت صغيرة أو كبيرة، تمس الجبهة فقط أو تمس الجزائر بكاملها، عليه أن ينخرط بمفرده في الجبهة الإسلامية للإنقاذ. وعباسي نفسه كان يقول لهم: إذا تحبوا تدخلوا للجبهة تفضلوا، ولكن تدخلوا كأشخاص ماهيش كجماعات، تدخلوا فرادى وتترشحوا كأشخاص. فكان يشترط هذا الشرط، وهم كانوا رافضين، كانوا يقولوا: احنا ندخلوا كجماعة. عندها قررت جماعة البناء الحضاري المعروفة باسم الجزأرة بقيادة الشيخ محمد السعيد الانضمام إلى الجبهة الإسلامية للإنقاذ والعمل تحت جناحها، وهو أفضل بالنسبة إليها من المغامرة بتأسيس حزب. Annect-agi akk ay atmaten, ihi ma tebɣam ad teẓrem, tout ça à cause de vous, les Kabyles. À cause-nwen akk, ayagi tettwalim akk. Ayagi tettwalim akk, ayagi iɛeddan akk. À cause de vous, les Kabyles. Ugaden-ken. Ugaden-ken, kkaten akk amek ad snulfun sya, ad qmen sya, ad qmen sya, ad d-skanen les chartes, zeɛma les entraînements, sidi, winat, à cause des Kabyles. Ur tezmirem ara, de toute façon. Ddewla algérienne, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara. Kul aql-aɣ anda nessaweḍ, ha-t-a. Alors, sulfa, attan tilivizyu tajdidt kabyle. Donc, tilivizyu-agi isem-is Tala. Tilivizyu tajdidt i d-innulfan i tmurt taqbaylit. Win yebɣan meḥsub ad yabuni ɣur-s. D ayen yelhan, d ayen yelhan ad txedmem, ad nencourager akk ayen ad d-yasen akk i tmurt taqbaylit yelha. Bac akkenni l'information ilaq ad teffeɣ. Daɣen takit aṭas ur neẓri ara belli Karl Marx, yiwen ufiluẓuf, iruḥ déjà en Kabylie, dans donc le village kabyle où le socialisme idéal. Sina uqcic-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lors de son passage en Kabylie en 1882, sur les conseils de son médecin pour se reposer dans la région, le philosophe allemand Karl Marx écrit : « J'ai trouvé chez les Berbères », Berbère est la dénomination des Kabyles à cette époque, « le socialisme de mes rêves. Les décisions importantes sont prises dans l'assemblée villageoise », tajmaɛt. « La parole est libre, démocratique, et chaque famille a son représentant. » Aussi, il a constaté que la laïcité qui apparaissait pour la première fois en France en 1905 par la loi de séparation des églises et de l'État existait bien avant en Kabylie, avec la séparation des mosquées et des assemblées des villages. Nekkini cfiɣ zik-nni, mi ara nejmaɛen, ur yettili la ccix lǧameɛ, la ddin Ṛebbi. Amɣar n taddart ara yefken ddeɛwa-nni, d amɣar n taddart, d win akken, le responsable-nni, i d-ijemɛen lɣaci, ulac akk ddin Ṛebbi, ččan ccix-agi uxeṣṣar. Jamais nessekcem aberrani ar sserriya n tudrin. Par contre, ass-agi, d ccix lǧameɛ i ken-id-ijemɛen, ihedder-awen, ttut yemma-twen, ttut baba-twen, ur xeddmet ara tamurt-nwen, ttut tameslayt-nwen. D'ailleurs, c'est ce qui se passe actuellement. Donc, la mosquée est réservée exclusivement pour le culte. L'assemblée du village, tajmaɛt, est l'endroit où les villageois discutent de tout ce qui concerne le village, selon les lois i xedmen, les règlements i xedmen di taddart. Donc, win ur nessin ara tajmaɛt, ha-tt-a. Tajmaɛt, akkagi. Juste, c'est un petit couloir, neɣ c'est ccɣel, l'entrée du village, tseqfen, sxedmen akk ttɣiman. D'ailleurs, c'est akk i sɛeddayen lɣaci, ama d tilawin, ama d win ara yilin ar taddart, win ara d-iffɣen, win, sin i d-yettɛedday, tajmaɛt akk généralement i ttɛeddayen. La plupart diɣen takit, kul quartier ma d meqqret taddart, sɛan aṭas n tjemmuyaɛ, mačči yiwet. Voilà, donc, mais la société doit juger les imams kabyles à deux boules. Donc, nwekkel-asen Ṛebbi i les imams kabyles-agi i d-iterwin tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, i ɣ-yerran d iɛerbuben s ddreɛ, i ɣ-yesxeṣren akk le paysage s win akken akkagi ad ixdem akka, mi txeẓẓreḍ akka, tettwaliḍ yiwen ixemm-ak-d akka. Mi txeẓẓreḍ akka, tettwaliḍ yiwen ixemm-ak-d akka. Rnun tura, rnan-d yiwen akka i ixeddem tura. Ur ṛwin ara s wakka, rnan-as-d akka. Wet-as ad tekker tura, Ḥmed Aberkan. Ṭleɛ ma tsetḥim, ma tettneḥcem. Lɣaci. Donc, ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa. Il y a défilé des jeunes filles en robe kabyle, avec plein d'autres activités qui se déroulent au village Aḥriq à Bouzguène. Donc, ad sen-iniɣ ḥedd aḥunnu fell-awen, parce que d tiḥdayin timecṭuḥin. Sina chapeau, bravo. L'initiative-agi i xedmen deg Uḥriq, di Buzgan. Surtout, surtout, beaucoup plus, imi d tiḥdayin timecṭuḥin. C'est un défilé qbayli. Ad sen-iniɣ bravo, chapeau. Voilà, c'est des tenues vraiment i ilaq ad ttlusunt teḥdayin-nneɣ. Mačči d aǧilbab-nni n l'Arabie Saoudite neɣ Lɛiraq ara d-ikecmen ar tudrin-nneɣ. Voilà, donc ad d-iniɣ, s wagi kan, d ayagi i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Kunwi akk i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad ken-ǧǧeɣ s kra les images akka d timelḥanin. Donc, Ad ken-ǧǧeɣ akka s kra des images, win icedhan, surtout Leqbayel. Ẓriɣ belli Leqbayel akk msakit yellan di tmurt, ctaqen ad walin asif akka yeččur. Ctaqen msakit ad walin ttjur-nsen qqiment akka deg unebdu, d tizedganin, d timelḥanin, toujours rɣant. Voilà, donc ay atmaten, ur tettut ara belli kunwi d Iqbayliyen, belli d tamurt-nwen, belli ma yella tetbeɛem tineslemt, ad tuɣalem d Aɛraben. C'est automatique. Ulac dinna Rebbi neɣ wihin, Rebbi yugi, yugi. K-iqqar Rebbi, ma tnekreḍ laṣel-ik, mačči ur k-ḥwaǧeɣ ara. Il veut pas de toi, même Rebbi il veut pas de toi. Donc serget iman-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Tanemmirt akk wid i ɣ-d-ikkumuntin, tanemmirt-nwen.